Liwat na nagtiripon ang Volkswagen enthusiast sa nasyon para sa ikapat na edisyon kan Catanduanes Bug Run. Kaining Pebrero 8 kan libuton kan 41 Volkswagen enthusiast gikan sa Volkswagen Club of the Philippines ang bilog na probinsya kan Catanduanes. Nakaiba man indaan 160 ang iba pang partisipantes. Pira sa key destinations na pinasyaran iyon St. John the Baptist Church sa Caramoran, Pag-asa Doppler Radar Station sa Bato, Kalapadan Base sa Baras, Bantayo Point sa Gigmoto, Sobok Cove sa Viga, Bunkeruan Bridge sa Panganiban, Bagamanox Fertility Islet, Hiyup Highlands sa Pandan, asin Museo de San Andres. Yung mga nakita ko dito sa Catanduanes na mga lugar, pwede yung palaban sa Patates. No? I-touch lang yung mga lugar na, may mga rolling hills kayo dito Medyo maulan lang pero nakita ko may mga, ganun lang din sa Patates Saka mga shorelines, magaganda rin. Yan. Maraming salamat sa pakikisa niyo sa napakasayang Bug Run. Na masasabi ko sa mga nag-organize dito sa Catanduanes, ako'y natutuwa dahil napakaganda ng pag-receive niyo sa amin sa inyong napakaganda at napaka-fresh pa na probinsya. Hali pa ang mga nagdayong Volkswagen enthusiast sa probinsya ng Quezon, Manila, Batangas, Laguna, Bicol, Baguio, Bulacan, asin Ilocos Sur. Sigun kay Catanduanes Tourism Officer Carmel Bonifacio Garcia, katuyuhan kan Bug Run na mas mapromoter ang turismo kan probinsya, kasabay man ang pagbisto kan sa indang kultura. Alam naman po natin na ang event na ito ay napakalaki po ang impact sa turismo ng Catanduanes. So bilang mga turista, sila po ay nag-contribute sa ating local economy. Siyempre, umikot sila sa ating buong lalawigan. Nakita nila yung mga tourism destinations natin. And sila ay gumasto sa ating probinsya. I'm sure namili po sila ng mga souvenir products before po sila umuwi sa kanilang residence. Dugang pa niya, bakosan na ini simpleng motoring event. Hulit na piga-highlight man kan aktibidad ang potensyal kan probinsya para sa sports tourism as in road trip-based travel experiences. So I hope that this event will also be somehow institutionalized para maging permanent or annual activity na siya, annual tourism activity. Mientras tanto, pigpapasalamat naman kan gobyerno provinsyal kan Catanduanes ang suporta kan gabos na partisipantes, organizers, LGUs asin man iba-ibang stakeholders na dakula naging papel sa trayumpukan aktibidad. Taong 2022 kan puunan ang Bug Run. Para sa mga baratang Tatak Bicol, Ariel Ubea.